Parlamentu Nasionál kontinua kestiona kaderneta pasaporte ne'ebé to'o ohin loron sai impedimentu boot ba sidadaun timoroan sira hodi halo viajen ba rai-li'ur. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e, deputada bankada CNRT, Maria Fernanda Lay, levanta asuntu ne'e no ezije governu oinsá mak bele rezolve lalais problema ida-ne'e. Pasaporte é um problema ne'ebé ezije solusaun imediata governu nian. Liuliu ba moras sira, estudantes ou traballadores sira ne'ebé atu sai ba rai-li'ur, mas iha impedimentu. Ne'ebé, señór ministru, asuntu ida-ne'e ha'u foti iha semana hira liubá, até agora resposta la iha. Nia hun ne'e iha ne'ebé? Iha nasaun tolu ka haat iha Ázia mak simu ita bele bá. Maibé, nia regras ita tenke bá Ministério da Justiça tratau karimbu. I karimbu ne'e ha'u la hatene válidu um ano, um mês, não sei. Tanba governu la fó informasaun ne'e ba públiku. I ha'u la hatene. Ne'ebé, señór ministru, halo favór, husu ba Ministru da Justiça, labele hatete lakon, maibé to'o agora solusaun iha ne'ebé? Segundu, Nune'e mós deputadu husi bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, kestiona maka'as kona-ba kaderneta pasaporte ne'ebé daudaun ne'e sai problema boot ba família balun ne'ebé enfrenta moras todan no labele halo tratamentu saúde iha rai-li'ur tanba pasaporte la iha. Loos karik nia sai tiha ona, mas porque nia iha moras ida ne'ebé nia tenke sai urjente. Mas la atu la sa'e, atu buka pasaporte la iha. Agora nia bá hela tiha fali iha uma. Agora ha'u la hatene rezolve problema ne'e halo nu'usá. Dehan katak bele hetan pasaporte diplomátiku, maibé bá husu, há jogo de empurras, ou sira iha negósius estranjeirus dehan katak tenke bá fali iha justisa, justisa dehan katak tenke emitidu husi negósius estranjeirus, ema nia oan ne'e agora iha hela de'it uma. Ne'ebé ha'u la hatene, i sira hein hela bainhira mak iha solusaun kona-ba be pasaporte nia kestaun ne'e, para depois nia bele sai, porque nia hetan moras ida ne'ebé bele propaga lalais. Ida-ne'e mak ha'u atu dehan de'it ida-ne'e. I buat ida pasaporte ne'e emerjente tebes i karik bele urjentemente ita rezolve tiha kedas, porque ema barak iha ospitál atu sai, la sai, la sai, la sai. Buat ida mak problema tiha ona. Muito obrigado, Prezidente, ha'u-nia matan ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo katak, daudaun ne'e pasaporte ba servisu nian hotu, iha de'it ona pasaporte diplomátiku nian. Tanba ne'e ba situasaun urjente, bele uza pasaporte diplomátiku, liuliu ba sidadaun ne'ebé hakarak halo tratamentu saúde ho urjente iha rai-li'ur. Konsellu Ministru, Ministériu Justisa no Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun sei halo komunikasaun di'ak kona-ba kestaun ne'e, tanba pasaporte diplomátiku sei toma konta husi MNEK, oinsá atu uza pasaporte ne'e, no sé mak bele uza pasaporte refere. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.